Olulusasazo ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. The application is dismissed with costs. Sichithwe nendleko isicelo sesithintelo se-EFF ngokonyuswa kwerhafu yepetrol ukuqala ezinzulwini zobubusuku. That was supposed to be me in a way, because the same thing that happened to her was me. It's just that I was lucky to come out alive. Kudliwano-ndlebe olukhethekileyo i-SABC ithethe nexhobe elityhola ukuba indoda ebizibika njengemsulwa kulwabhico lokuqoqodiswa nokuphangwa kwabasetyhini kuquka nokubulawa kuka-Olerato Mongale iphakathi kwemiguvela yaliqoqodisayo. Molweni amakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Isicelo esingxamisekileyo se-EFF esichase isiphakamiso serhafu yentengo yamafutha ezithuthi sichithwe nendleko kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni. Eli qela belifuna isithintelo sethutyana ngasekumiliselweni kwerhafu yamafutha eza kwenyuka ezinzulwini zobubusuku. Okuthetha ukuba abathengi baza kuhlawula uchatha we-16 cents kwipetrol ne-15 cents kwidiesel. Le rhafu kulindeleke ifake ingeniso ye-3.5 billion rand kwingxili karhulumente. It is ordered. 1. The application is dismissed with costs. 2. The applicant is to pay the first respondent's costs, which cost will include the cost of 2 counsel where so employed on scale B. That is the order of the court. Lenkundla ithathe isigqibo sokuba isicelo se-EFF sichithwe kwaye lo mbutho unesinye isicelo sesibini esifuna lenkundla ifumanise ukuba ukunyusa irhafu yamafutha ezithuthi ayihambisani nomgaqo-siseko. And what will be argued in Part B is that any legislative provision that permits the minister to increase the fuel levy is unconstitutional. Isebe lezimali lithi umphathiswa unalo igunya lokunyusa le rhafu. In order to get that interdict, assuming they're in the territory of a constitutional challenge, because we still haven't worked out what their Part B is. Because remember, their Part B relief, as it's currently pleaded, just says reviewing the minister's decision. It says not one word about a constitutional challenge. Umbutho we-EFF uxelele lenkundla kuba yiparlamente emayithathe isigqibo sokugqibela ngokunyuswa kwale rhafu. On the 23rd of May, already the EFF made it clear that we rejected the fuel levy, followed by, of course, the letter that came in on the 26th of May, which asked Minister the question, where did you rely on? What did you rely on? Which powers do you have? To this day, we're still waiting for his response. Akukacaci ukuba isicelo se-EFF sesibini siza kuchotshelwa nini yile nkundla. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eKapa. Imanyano yamapolisa iSAPO eMntla Koloni ivakalise inkxalabo ngemo yokusebenza emaxongo kwamapolisa ecandelo lozinzo loluntu i-Public Order Policing eMntla Koloni. NgokweSAPO amalungu ebutho lePOP awanamagumbi eofisi akwasebenzela phantsi kwemithi kwizithuthi nakumathafa. Esi sisikhululo samapolisa saseKuruman eMntla Koloni kuvelela ubala ukuba amalungu wecandelo lokuqinisekisa ucwangco eluntwini iPOP kwesi sikhululo asebenzela esigangeni nakwizithuthi. Imanyano yamapolisa yeli iSAPO ithi idandathekile nanjengoko kuqenqgeleka iminyaka lemeko yokusebenza kwePOP imaxongo yaye kungekho manyathelo athatyathwayo ngabenkonzo zesipolisa kweliphondo. This has been happening for many years, over 2-3 years, where we have tried to engage management to say better the conditions of the members of public order policing in general in Northern Cape. Kananjalo iSAPO ithi ukungoneli kweziseko zophuhliso nokunqongophala kwezixhobo kuxhoxa inkqubela phambili yabakwantsasana kambe ke itsho inqangaza iUppington, iSpringbok neKimberley njengendawo ezinezikhululo zamapolisa ezichaphazeleka ngokumandla kule nyewe. Lo gama abenkonzo zesipolisa eMntla Koloni bathi bayazazi ezimeko zijijisana namalungu okuqinisekisa ucwangco eluntwini yaye zicwangcisiwe iinkqubo zokubalungiselela kungekudala.
Facility management within the South African Police Service involves internal processes on provincial and national level. The Kuruman Public Order Police Unit is currently being accommodated at and operating from the Kuruman Police Station. Relevant applications and processes are at an advanced stage. Ukanti ke imanyano yamapolisa ithi imingeni ejamelene namalungu ePOP idinga ungenelelo labenkonzo zesipolisa ngokukhawuleza. Ikwathe ukusilela kwentshisakalo kwabasemagunyeni olawulo kuqhoqa umsebenzi wabakwantsasana. Emva kodliwano ndlebe ne-SABC indoda engaziwayo kulandela ukudutyulwa kubulawo omnye wabarhanelwa kwityala lokubulawa kuka-Olerato Mongale luthotho lwamaxhoba ezangaphambili esithi ayalazi eli lizwi njengokuba lifana twatse nomnye wonqevu abakhuthuza abasetyhini lubaphatha gadalala. Oku kusemva kokuba uphila ngenkosi Makhanye edutyulwe wabulawa kudutyulwano namapolisa kwiveki ephelileyo. Yena betyholwa ngokubulala uMongale Lombadi eRhawutini. Kule ngxelo ibalulekileyo equlunqwe intatheli yethu Jade Lee Paulse obambisene Didiyeli wethu endaba Asanda Ntame elinye ixhoba lisichazela ngokungcungcuthekiswa ngabarhanelwa. Case happened. I remember I saw the video, I put it on my status to say this is the exact same story that had happened to me. Most of my friends that also knew texted me to say, yo, when we saw the story, we actually thought of you. And that's when I said, exactly the same thing that happened was me. Then lo simbiza ngokuba nguJessica nangona ingelilo igama lakhe uthyola ngelithi kwathi xa kuvela elinqaku lilandelayo kweli jelo wabalekelwa ngumzimba. Uthe bengasinhloso yokuthi lo ashona. Yena ngokwenza kwakhe uthi ubezifunela imali. Nothing ayikho into abeyifuna imali nje kuphela. So kwenzeka ke lokho kwenzekile ke and umuntu oqala lo oshonile. uJessica ubanga ngelithi wayewadibana nalomfo kumaqonga elimihla ukudibanisa izithandani ngoDisemba wonyaka ophelileyo kulapho bavumelana ngokuzikhupha kodwa lomfo wafika ehamba nowasikhini esithi ngudade wakhe. I was lucky to come out alive. These patterns are the exact same way. They pick you up and say you're going on a date and they said, no, don't drive, I'll drive you. What car was he driving on the day that he kidnapped you? He was driving this Chinese car, a Beijing or whatever. It was a red Beijing. I went to the Pretoria West police station. Wongeza ngelithi lomfo wayesithi ukwenza oku ukumfundisa isifundo. I did ask him not to kill me because I have a family to take care of. He just said to me that we are slay queens on social media and we go around asking men for money and that's how we are able to maintain our lifestyle. I said to this guy, I'm working, I work my 9 to 5, I have no reason to do that. Ubekwe kwelakhe lokugqibela uOlerato Mongale kule cawa siphuma kuyo amapolisa wona athi uphando lusaqhuba. Ndingu-Asanda Ntame kwindaba ze-SABC ndiseRhawutini. Kukho ukukhathazeka okubangelwa kukhula kweziganeko nalapho izikrelemnqa zizisondeza kumaxhobazo ngokusebenzisa izithutho zibiza ngomnxeba ze uziqashe i-e-hailing services. Sele kubikho iziganeko eziliqela apho amaxhoba ayatyholwe ngokuphangwa nokuhlukunyezwa. Amanye amaxhoba sele ebulewe ngezityholo zokuba babulewe ngootsotsi abazenza abaqhubi okanye abakhweli. Isiganeko sakutshanje siquka ukubulawa komqhubi neminyaka engama-22 nophuma eClermont kwintshona yeTheku. Imboni yamatekisi abizwa ngobuchwepheshe besimanje ibhekene nezinkinga ezinkulu zobugebengu. uThamsanqa Gumede oneminyaka engu-22 ungomunye walabo abahlaselwe izigelekeqe. uGumede wasuka ekhaya ngoLwesine ebusuku emva kokuthi ethole isicelo somuntu owayefuna ukulandwa. Umndeni wakhe waqala ukukhathazeka emva kokuthi engaliphendula ucingo. Isidumo sakhe ebesishayiwe sitholwe emakhazeni ngomsombuluko. Sidideke kakhulu, asazi ukuthi isiphi isitori nje esiqondile ngoba konke esikhulumayo nathi into nje esicabangelayo ukuthi hayi mhlawumbe okungenzeka kwaba ukuthi so bese ngajabula ke mangabe mhlawumbe kungase kutholakala ulwazi olwanele ukuthi kwenzakalani nathi ke siphole inhlizweni ngoba kunzima
ukuthi umuntu wakinala imali atholale ngale ndlela kodwa futhi awazi ukuthi kwenzakalani. Inhlangano ebhekelele lolu hlobo lwamatekisi iKwaZulu-Natal e-Hailing Council ithi inkinga enkulu ibangwa ngabantu abanikezela ngayo yonke imininingwano yabo kubantu abangabhalisiwe ngokusemthethweni ngaphansi kwalemboni. Inkinga iyibe lapha ke ukuthenini la kulomkhakha ngendlela okulula ngayo ukungena kuona. Kunomuntu ovele ezothi hayi lapha ka e-hailing ikhona imali. Noma avele ethenga imoto noma u-aunt athengele umfana imoto emenzela ukuthi because njengamanje labafana abaqeda isikole njengakulezi insuku ayikho imisebenzi so kuseyona umsebenzi ongathi ukhona mningi so umzali uzothenga imoto ethengele ingane ithatha imoto ifake emgwaqeni. UMabika unxusa umphakathi ukuthi uqikelele kakhulu ulandele yonke imigudu yezokuphepha uma isebenzisa lolu hlobo lwamatekisi. Uxwayise nabashayeli ukuthi bangathuthi abantu abangazange bafake isicelo nge-app uthi abantu banelungelo lokuhoxisa uhambo uma besola ukuthi kukhona okunuka santungwane. NginguNonhlakanipho Magwaza, izindabeni ze-SABC eThekwini. Sinamkele kwindaba zelijelo sihlabele mgama. Owafunyanwe netyala lokubulala umntwana uMarius van der Westhuizen uvele kwesine kwinzame zokucela ingqawule. Isicelo sakhe sengqawule sarhoxiswa ibhodi ejongene nengqawule ngo-August onyaka ophelileyo. Wayimele kukuphuma ngengqawule ngoJulayi kodwa isakuba ngowakwakhe wakhala ngelithi make kuthathelwe ingqalelo nesakhe isicelo esithi woyikisela ubomi bakhe nanjengoko kukholelwa ukuba uVan der Westhuizen akazisoli etha rhoqo isite emtyhola ngelithi nguye owenza wadubula abantwana. uBianca ebeneminyaka 16, uMarius 5, usana uAntoinette engaphansi nje kweminyaka 2. It is important for me as a mother, as a woman, as a police officer that the voices of the victims of crimes are heard in our country. Ngokusiphikisa isicelo sengqawule uthi kukhona amela amalungelo abantwana bakhe nathi azangakwazi ngobubusuku bogebengo. He has to take ownership and own up to what he has done. I still don't think he has owned up to what he has done because according to him it's still the police's fault, it's still my fault, it's everybody else's fault except his own. Lo sakhe sakuphumelela kwesihlandlo sesine. uMarius van der Westhuizen ebengumphathi kwisikhululo samapolisa eClermont ngethuba leso siganeko. Imibutho yasekuhlaleni ithi makhe kutshintshwe nemithetho elawula ukunikezelwa kwengqawule. We hope that the minister will continue taking this matter seriously and revoke it once again. And as Action Society, we strongly oppose it. Ndolongo lithenga phambilana amabanjwa akulungela ukunikwa ithuba lokuviwa kwesicelo sengqawule njemva kokuba ethothoza iminyaka ethile yesigwebo. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa. Ibhanka yePosi ibongoza abaxhamla imali yesibonelelo karhulumente ngesasa benamakhadi amnyama nagolide bahlale bethe qwa njengokuba kunyuka ubuqhophololo buqale kumakhadi abo neenkcukacha zabo ezinjengephini. Ukuva banzi ngoku apha kwigumbi lethu losasazo sinegosa elintloko yezorhwebo kwibhanka yePosi uMnumzana Thamicele. Mnumzana Cele, masikwamkele ezindabeni. Khawutsho ingabi izikrelemnqa zibenza njani obubuqhophololo? Siyabonga nesicela ubingelela emakhaya. Inkinga enkulu ukuthi kunamaqili azenza ngathi aphuma ebhange. Lamaqili abesecela ikhadi lomholi wesibonelelo. And then bese futhi becela nama-pin number. Baziza ngathi baqhamuka ebhange, abaqhamuka ebhange lethi Post Bank. Sithi abantu abaqaphele kakhulu kulokho. Ikhona into efuna mhlawumbe ukulungiswa kulamakhadi kuba ikhona ifuna ukulungiswa phi?
Amakhadi ayasebenza. Igidi negidi zabantu ziyawasebenzisa lamakhadi. Amakhadi lawo kuthiwa esiwabiza ngama-Post Bank Black Card nalawo kuthiwa ama-SASSA Gold Card. Amakhadi ase-Post Bank konke lawo. Asetshenziswa igidi zabantu, ayasebenza, awadingi ukuthi ashintshwe, ukuthi nje abantu bamaqili and baqamba amanga bathi amakhadi ngeke asebenze, basabise abantu ukuthi ngeke bekwazi ukuthi bahole if ukuthi ababanikezi lamakhadi babanikeze namaphini bafuna ukulungisa into ethize kona. Sithi ayikho leyo nto. Umxhamli wesibonelelo ngalifumana phi uncedo ke mhlawumbe ubuzifumana esengxakini? Uncedo lelo lethola la kuthina bangasithinta ku 0800 53 5455 nakuthi futhi babikele emaphoyiseni makuthi bayabona ukuthi kukhona lezi gelekeqe lezi izama ukuthi zibathathela imali yabo namakhadi abo namaphini. Ingaba aba bantu ngabantu abafika benxibe mhlawumbe impahla ezinegama lesasa babe ngabantu abanjani na? Inkinga baqoka ngathi baphuma ePost Bank baqoka sengathi babasebenzi bethu ababona abasebenzi bethu bafika emakhaya abantu. Into esingayisho nje ukuthi thina asoze safika ekhaya lakho singazange sibizwe wena singamenywanga wena. Oqala nje lokho kufanele ukukhombisa ukuthi isigebengu lesi. Okwesibili ukuthi umuntu akufune iPIN number yakho. Asoze sakufuna iPIN. Alikho ibank elifuna iPIN. Okwesibili lokho. Okunye mawuthi uyaqhamuka umuntu kuyadingeka ukuthi utshele awumakhelwane ubike emaphoyiseni and then usifonele nathi ukuthi usibikele mawukuthi kukhona okusolayo. Sibambe ngazibini mnumzana acela ngexesha lakho. Siyabonga. Inkosi kakhulu. uThulani Mthembu oneminyaka engama-37 ubudala wasemasoya eMpumalanga nowaphulukana neliso lakhe ngethuba epheliswa umlo uthi inkqubo yezobulungisa yeli imdanisile. uMthembu uthi uxelelwe ukuba ityala lakhe alinazi izizathu ezaneleyo zokutshutshisa. uMthembu uthi ubomi ebebebazi buphelile, wazalwa ebona ngeliso elinye kuphela kwaye engumqhubi weteksi de waphulukana nokubona ngokupheleleyo ngenyanga kaMatshi walonyaka. I used to be a taxi operator before. Now I'm no longer working, and the taxi was helping me a lot through supporting my family. So now as I'm no longer working, it's hard for me to support my family. uMthembu ufuna abanjwe umkhanelwa. In terms of justice, I want to see the person who does this to me to be behind bars, because he is not fit to the society. Igunya abantu lezotshutshiso lithi ityala likaMthembu likavalwa. When we received the docket, we noticed that there was outstanding investigations which the police had to finalize. Then our prosecutor gave instructions to the investigating officer to obtain that outstanding statement and then bring the docket back to us for further consideration. It's not something new. We work very closely with the police, where our prosecutors gave or guide investigating officers to obtain outstanding information in order for us to enroll such matters. Amapolisa athi asawuphanda lo mcimbi. A case docket of assault GPH grievously bodily harm has been opened at Masoyi. However, it was taken to court for a decision where the decision came out as they cannot continue to prosecute as there was no intention for the accused to stab the victim. However, there were instructions issued on our docket as the investigation is still ongoing. Ufunda izakhono zekhompyutha kunye nezobuchwephesha bobuxhakaxhaka bale mihla babangaboniyo. Ngaloo ndlela siwuqonqothile uvimba ngokuhlwanje senikhumbuza ngomso ziza nogxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana mafu liphumilanga basembo vumani ndingunonkanyezi niniphakele kuqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya namhlanje kuyapholeka mbukeli into kubana ngokuhlwa ke singalindela mbukeli imvula pha kwindawo ezikumazantsi koKapa lodumo liqhubeke mbukeli lithi rhwelele ngamafu pha kwindawo ezikumantla kuMahikeng, Pitoli napha koThekwini.
engqele sathi silindele embukeli kwindawo ezigudlunxweme phako Gqeberha. Ngoku ke sawujonga imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana liyaqhubeka lithe rholele ngamafu kwindawo ezininzi koBloemfontein kwintaba ezixananazileyo phako kuphumleni. Ngembukele zimvula ezingephi sathi sizilindele kaloku phakwa Ndonga ziyaduma nakwindawo ezikumantla phako eThekwini ziqhubeka ke zamvula mbukeli zixananazile pha kwindawo ezigudlunxwema koGqeberha ziqonde ngqo phako mmangalisweni. Kanti ke mbukeli xa sihlabela mgama South African Weather Service kube isilumkiso namhlanje sokuba kaloku singalindela ukulwatyuza kwamaza kwindawo kaloku ezigudlunxweme pha kaloku koGqeberha ukunyukela ngasentla pha koMonti ziqhubeke ke mbukeli okwakulatyuza ngamanza kwenza njalo ke mbukeli kukhatshwa ke ngumoya obhudlayo kwindawo ezikumazantsi pha koTheku nakwindawo ke ezikwimpuma pha koMpuma Koloni. Ngoku ke mbukeli sisajonga amaqondo okutshisa aphantsi kwakuhla pha kwindawo ezikoMusina ngu8 degrees kanti ke phaphezulu ke ibe nguye u7 degrees. Emelo liyabanda ke mbukeli ngo3 libande kakhulu ke naseBethlehem libambene ngamanqaku nayo iBloemfontein ngaye u1 phakotsolo mbukeli koNtwenka ecumngcengqeleni phake kwelamampondo asenyandeni kuqumbu kwala kukhalankomo yilali naphako Pain eMthatha nakhona mbukeli nguye u13 degrees bambene ngamanqaku nayo inxuba. Ngomso mbukeli kuthande ukufudumala kwindawo ezininzi phako Springbok ngu20 kanti naphako Federal ibe nguye u20 kodutywa mbukeli phako Monti ibe nguye u13 degrees bambene ngamanqaku nayo inxuba. Ko-Upington noko lithande ukufudumala ngaye u22 degrees ndisatsho ndithi maziqhube inqawe emaxhekweni. Khosi.